Hiring Tangrak pen ihum e-rickshaw kapasangkok aphan aphi pen WagonR gari patongphit. RBX Revolutionary United Forum Welfare Society mate KERUF atum ahin pen abarim risim kangtang e-ot asong song throk klembangphu atum aphan sok achili keronpon. Umrangso Khandong Dam along gate throksi ketho ajok Kopili alangroi lang kethe kebatthu. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samiu Jang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Non akai ahut gari motor ke-ong parpik ajok kedo kedam akejoi kedo seta tovar kedam kevang abang kachere akenangsot. Sonsi Vosik niphai 18 arni, Nijang Karbi Anglong Vothatlangso ahithi Amtereng tovar krongthom kachetok along kopi koson pen lone ahiring tangrak pen ihum rickshaw kapasangkok aphan aphi pen WagonR gari patongphit. Rickshaw katevar abang amen lake Pulak Upadhyay lapen WagonR hemkonglong katevar abang Morigaon asor ladak Vothatlangso Hospital alongsi doctor asai klembom pusi birta ripdunlong. Lapen laso along rickshaw katevar abang mate Pulak Upadhyay abang iroi pen arnisi kecho Vothatlangso ahithi along durmi arni sika isi longji mene pusi hem pen bardo. Bonseta alangli kopai kelangno pen ajok rickshaw along kachethapdun atum abang han chonam ponlang pusi tovar akung along pasangkok. Laso kapasangkok ahut aphi pen menmen kopi koson pen lone WagonR gari patongphit amat banghini ahiring tangrak pen areng ahu sodunlo. Areng ahu keso atum aphan non amat ke Vothatlangso Hospital alongsi langponbomlang. Lapen Vothatlangso raikom saiki atum adim an palidunsi cheparidengpon. Kapatongdun WagonR gari AS1 EM 7372. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Vosik niphai 8 arni, Bokajan Sub Division angkang arlo, Japralangso Jutang Aklam along, Karbi Ex Revolutionary United Forum Welfare Society mate KERUF atum pen chepatirpi ponsi, abarim risim kangtang e-ot asong song throk along song klembangphu atum aphan sok achili keronpon. Abarim song throk klembangphu atum sai kachotiki anatthu kapachingthur pon akenangsot pura mathaponsi abarim risim kangtang e-ot asong along song klembangphu angbong sok achili ronponlo. Lasonsi hemtun isi kachelang asai chotiki pen chepangreng i-unji lapen ason ason asai setame klembom nangji puta mei along bidi sore chethanpon. Bangso sok achili keronpon amei along KARUF ameiphu P Dili, Nikonjo Kathar, Longki Bey, Vinod Timung, Sika Terang, Ran Rongpi, Wesley Terang lapen penang an manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi sok achili keron amei mesen pen pachunpon. Bangso sok achili ke-endun pen ale kechepado pon thek nangji, non ason varsai keme asonsi ason ason achili tame apor pen apor ason ason achili Karbi Ex Revolutionary United Forum Welfare Society pen abarim song throk klembangphu atum aphan sai pachotiki nang pu mathaponsi non barla Vosik achiklo apor chitsi bangso asok achili kedo-an aphan ronponlo. Lapen ronponbomjilang puta mei along thanpon. Abarim song throk song klembangphu atum sorkar pen chingki chethanponsi non Karbi Anglong, West Karbi Anglong along hum throk tractor tame nangpi nangpali ponpo. Lasi laso a-tractor nangle lote sai kachotiki song klembangphu atum aphan cherap cheto ponlongpo puta mei along thanponthu. KERAF, Karbi Ex Revolutionary United Forum, ke Karbi Anglong along song throk chu kedamtang 2021 accord atum lo. Laso ahin pen itum la song throk abangphu bangphi ket atum aphan kachelana ponji aphan lapen accord tang aphuthak implement ji aphan bangsi ington bangso KERAF senglo. Bangso KERAF keseng labang ke labangso 2021 labang accorded pen October lason achiklo bangsi itum sengponlo. La sengdet pen itum kechengsi abang ke vo kapangrengji aphan isi angdeng Diphu adung 5 mile along itum vo kapangreng a-farm selamlo, labangso vo selam sensi Karbi Anglong non kedobom SP Saikia alangli ahin pen akerap nangpaklangdunsi lapen atovar nangjaponsi nelitum voti pen aso apavang, 10,000 an avoti pen aso apavang apharman nelitum klemsi, aso apavangsi kerap asong along member do-an atum aphan nelitum kacheron pangchengponlo lapen aphi adunthu nelitum Kuligaon along sai katiki akam klemlo, dak abangke Thengthe katiki lapen Phuruyethe pen Bokbok, Hepi lason katiki nelitum dak klemlo, chiri 50 an nelitum dak klemlo, rong arat pen alongle chiri pensi. Pen adunthu lason thaksi hadak 5 Mile along puthot 20,000 avoti aso kapavang apharman a-machine puthot SP sir pen ajok, akehai pen ajok nelitum aphan ramsi labangso abang ta nelitum kethom angdeng pangchengponthu, pangchengdet pen nelitum ongdung song klembang atum aphan, song throk klembang barim atum aphan nelitum labangso abang aso keron akam atum klemponlo lapen non pangrumpet pen nelitum hadak Mile 5 along Diphu adung kedo labangso adim nelitum avo pangreng aso kethe pangrumpet pen 77,000 lason an avo nelitum hadak pangrengbomlo lapen kevangjilang arni tame nelitum la song klembangpo atum aphan aso kapapangreng toi apharman nelitum akejoi pensi hadak ronponbomlo lapen nelitum kamatha kave lahenlo, nelitum song klembangpo atum aphan det kali, rong arat atum aphan lapen rong ni aphrang song along nangkacherap abangphu atum aphan ta nelitum kerap kipi aphan nelitum kachesikpon do. Lason thakthaksi pini ladak kevang pen aphrang nelitum damtang niphai 16 labangso achiklo Diphu la Mile 5 along vangsi nelitum sok chili keron angdeng pangchenglo. Labangso kapangcheng along nangkangpu keron kapangcheng tame non kedobom SP Saikia sir alangli ahin pensi labangso angdeng nangingpudunlo, nangpangchengdunlo. Lapen second adunthu arni abangke nelitum Phuloni haladak abangsi keron pangchengponlo, hadak nelitum tarik 17, tarik 17 ke sok chili keron labangke Goya, Ranjit lapen Bahadur, lason thom sok chili nelitum pangronponlo, keron bono abangphu atum aphan abangke nelitum bang 51 atumi abang nelitum hadak ronponlo. Pini lason thaksi 18 labangso achiklo labak Japrajan kopine cultural hall ba cultural center pusi kepulo, labangso adim nelitum pini 18 arni vanglo. Dak sitame nelitum bang 50 sose abangphu atum aphan lason thom asok chili nelitum keronji aphan klemponlo. Lasi ongdung ke nelitum mei dosi non ronbomlo lapen non Non malom North East angkang arve kejang kachimit medet ajok langroi alang batbomtanglo. Lason apor ahut Nijang Karbi Anglong Umrangso Khandong adem lang ketho-et ajok Kopili alangroi lang kethethu. Bangso alang kethe pen ajok Nijang Karbi Anglong lapen Hojai District kacheleng atovar lang kanglum pen rat atum kedam kevang aphan akesung chetongpon nanglo. Tovar anta lang kanglum-et ajok rat atum kedo kedam kacheriji aphan raikom saiki atum pen pachini pontanglo. Umrangso Khandong adem Suite 7 an lang ketho-et ajok Kopili alangroi lang thebomlang. Lasi Kopili aroi arai kedo rat atum anta kedo atum kachesik mek-etsi keme. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.